Čakali som vás tekeren me. Jaká baj zahrada? Zahrada, kali kore, kali ty. Kalaj Samiro, sa. Sa Kademiro, sa Cindom, o Jaclav Hus, kare Vešeláš. Oda Kvitkos? Ty more, Dik! Co? Franko z Varšavou, more! Ty čale! Čo paš tam? Čaj tam! Hej, ta nejdeš, more! Tam sereš! Že by si do piči šel! Jaj! Čavo še tam posral? Uciekamy za nim. Uciekamy za nim, poce! Buzerante! Hej, čakám ty na 6, do piči! Digej sokerel! Čo paš na nej? Zase sere! Buzerante vyjebanej, tamhle si vypad piči parchante! Ty vol tam vystrel! Čo to si tam postrel, more? Vyhodit sebe nemůže, jebaně vás guta běčí, co? Šaj. Ty sokerel! Toto všetko mojo. Rakovina, len keď ja veľa androilo. Ja všetko toto pohnojil, toto mojo všetko. Ty vole, a ty še tu postav, bo co? Hej, toto všetko moja, vidíš, z mojej rici, co vyrostlo všetko. A ty kadziši? Ja za z toho o zahradníctvo. Ze, tu? Hej, toto moja značka. Tu B6, kade? Hej. Pre kade pole? Hej. Jaj. Ta soci tu robíš, co s tama chlapcoma. Tam my jsme tu projeli, víš, že jsem jak tu sral. Hej. Tak říkám, ta zastav tu. A co takhle chodíte, utravovat taky? Hej. A ty co tu more robíš na bordel, more tu mě na zahradze? Co? Co robíš? Megekvar. Co robíš? Apo, nerob. Já jsem si na to kázal, Apo, nerob. robíš zambuka, co robíš ty? Apo, nerob. Ty mi robíš takovou zambuku. Kelenge. Aj tomu buzerante. Apo, nerob. Ja ty bojma ty! Máme tu na máci! A to mi všetko tu chudláci vyrobí na tu! Aj, spáči do skladku domu! Máš domu vedieť! Aby si kola tu mal! Ne! Poď dole! Apo, nerob! Poď, máte sebe pocigáš! Poď! Poď! Ja už nebudem srať! Apo, nebudem srať! Dajte pokoj vykopko na šera! Le! Le! Apo, nerob! Zavolajú moju sociálku na mňa, čo robíš? Robíš si! Robíš sebe máci, poďte! Ikara! Ikara! Rik! Rik! A ty čo tady děláš? Ty čo tady děláš? Ja čekal na tu na brata! A vy tu tášnu budete mi robiť zambu! Co robíte, ty vole? Ja čekal tu! Ja nemôžem dýchať za ním. Ja nesral na zahradze! Ty co mi robíš, motoranta, co robíš? More baba mi žala na požičku. Ty obok se jeba nebije do piči! Treba mi ísť do byliny, ne? A ja že mám to keď nemám motor. Vypa je tam niečo robí, Dik. Ide stadici, jeba nebije! Poz dolu! Chodil tam by se jeba nebice bylo! Nemám. Poz dolu! Polujem šéf. Polujem šéf. A vypni od more.